Azul dagi, azul dinna, azul dagi neɣ dinna, azul anda ma tellam. Donc, aql-aɣ zdat yiwen n yemɣi, umi neqqar s teqbaylit, win neqqar-as Ccix Belqul. Netta s teqbaylit n ṣṣeḥ qqaren-as fud lɣem. Ayɣer s-qqaren fud lɣem, ur neẓri ara. Ma d alɣem i ifuden yessett-itt, alɣem-agi teẓram d aɣersiw, yessett-itt, donc ifud welɣem, neɣ d isem ur d-ufiɣ ara, yeɛni d acu-t, qqaren-as fud lɣem. Alors, nekkni neqqar Ccix Belqul, relativement s taɛrabt Ccix Lbuqul. Ccix Lbuqul, c'est le maître des épices. Donc, pratiquement, c'est un nom arabe. Donc, kksen-t-id si taɛrabt. Ma s trumit qqaren-as la bourrache. Donc, même abourac s trumit, le nom vernaculaire-ines, isem n tizegzewt s trumit, neɣ s tefransist, d isem n waɛraben i d-yekkan si la Syrie, lmeɛna-s d Abu Rac. Abu Rac, c'est en arabe. Ma s yisem n imusnawen neɣ nom scientifique, qqaren-as Borongo officinalis. Borongo officinalis. Donc, d imɣi d-yellan deg wakal yenḍen akk i yella gar akal. Donc, d imɣi, ad d-nini, Tefriqt Ugafa, neɣ wakal yenḍen i d-nenna i gar akal. Donc, c'est une plante méditerranéenne. Tettḥemmil anda yella uẓru. Tettimɣur, tesɛa ixuq-ines d ameqqran, tesɛa afriwen-is akka tettwalim am yiles ufunas, ma d ijeǧǧigen-is d izegzawen, c'est-à-dire bleu. Ma llan ijeǧǧigen, ufiɣ-ten nekkini ɣur-neɣ, d imellalen, d icebḥanen. Tzemmer ad tafem d amellal, tzemmer ad tafem akkaki bleu d azegzaw. Donc, ijeǧǧigen-is ttḥemmilen-ten tzizwa, c'est une plante mellifère, dewwrent fell-asent aṭas tzizwa. En même temps, sexdamen-ten akkaki wigad-agi yessewwayen neɣ di tmačča neɣ di tkuzint, sexdamen-ten comme fleur ornementale des plats, de la culture culinaire, des plats-agi tettwalim i d-yesnulfayen akk, surtout Iṛumyen, srusun-ten bac ad cebbḥen, en même temps ttmaččan ijeǧǧigen-agi, donc ttmaččan. Ma yella di tmejja, qqaren-ak, bon, il est sudorifique, il est expectorant. Expectorant, ça veut dire tessufuɣ-d aḥlul. Llan lecɣal akk nniḍen, amudlaɛ nniḍen. Ur ẓriɣ ara, mais ẓriɣ belli c'est une plante médicinale. Ma d nekkni, di tmurt-nneɣ zik, akka i tt-nessen kan akka deg ugama. Ntess-itt d tazegzawt. Nettekkes-d akkaki, ad d-sekneɣ kan amek i nxeddem. Nettekkes-d akkaki iferr-is, nettenḍ-it deg ufus-nneɣ. Nettenḍ-it, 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 xaṭer yesɛa kra isennanen imecṭaḥ. Nettenḍ-it mliḥ deg ufus-nneɣ, ama nexdem akkaki tambult d tamecṭuḥt, une boule. Takurt, ad nini takurt axir. Mi nexdem takurt d tamecṭuḥt, nettarra ciṭaḥ lmelḥ, ciṭaḥ lmelḥ akka, ntess-it. Donc, aẓidan, yelha. Donc, ayen yelhan deg-s nettaf-it relativement s ugama, à la nature. Ur neẓri ara d acu, mais yelha. Donc, yettmačča d azegzaw. Ḥemmlent tzizwa. D imɣi n tmejja. Yecbeḥ daɣen. Taggara-agi wala xeddmen-t les jardiniers di tmura nniḍen. Am Fransa, am tmura-agi akk, l'Europe akk, xeddmen-t comme plante ornementale. Donc, d imɣi n ccbaḥa. Parce que ttɣiman ijeǧǧigen-is agi, surtout ma yerɣu waman, ma yaf aman. Ttɣiman akka, twalam amek yexdem déjà. Yesɛa une formation tecbeḥ. En même temps, yettaǧǧa-d ijeǧǧigen-agi yeǧǧuǧugen yiwen yiwen, c'est-à-dire mačči ɣef tikkelt. Ad yeǧǧuǧeg yiwen, après ad d-yernu wayeḍ. Donc, yettɣima akka deg ugama, yezmer ad k-yeqqim 3 wagguren neɣ 2 wagguren akka, netta yeǧǧuǧug, yecbeḥ. Surtout ma terniḍ txelṭeḍ-as win akken yesɛan ijeǧǧigen icebḥanen, yetteffeɣ-d yelha mliḥ di tebḥirin, neɣ ad d-nini les jardins, yecbeḥ. Donc, d imɣi n ccbaḥa, d imɣi n tmejja, d imɣi n tmačča, d imɣi n tmurt-nneɣ, d imɣi n tmurt n Leqbayel, d imɣi n tmurt, ad d-nini, n willa agrafayen n Lezzayer. Donc, akka, d imɣi yelhan n tefsut-nneɣ, ad d-nini tefsut n Tefriqt Ugafa. Qqimet di lehna d lxir, ar timlilit deg isura nniḍen yettmeslayen ɣef yimɣan, d wayen yelhan, d wayen icebḥen akk di tmurt-nneɣ, di tmurt n Leqbayel.